أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hijira 1444 sinan ko sammu Shawwal, lenka lahadi o wa 20 ndi. Miladiya 2019 sinan ka summu, lenko wa ga 23 ndi. Suratu Nahal, o wa la halaka 72 ŋa lenki. Siga ŋa Alla dangani, hakara yan xanden dangani, ken kota, o ga da Umaru qissanu ku hilli benu koni. Ku fasaranun ŋa, ku ɲana tu dangani, qaida do dalile ya kun fasarnden noxondi. Nanti an ga na kuyi an duron ŋa, walla sere ga na kuyi sere tana duron ŋa, i rame ga nta yi, a wure ni kannan xaxay. An da kuyi i rame ga yi, a wure ni kannan xaxaya. I wa kuyi, i wa fasan xaxa di, sere ga na kuyi xatin ŋa walla jin ŋa, a wure ni kannan xaxay. An da kuyi dolon ŋa walla i ya ho moxo mexente minni, a wure ni kannan xaxaya. Idan ku hadisanu hilli ra nta ɲana sere dangan dalile yeren ŋa. I wa tini wi qaidanun bugandini di, halakin qaida men di maxa an da bugana bugandi. Wato, warni ku fasaren ni hoyi, seren nan xawa du tanganai, katu dangen kempan. Kudo an nan maxa ro hi muxunta konnen do garanta xondi. To ken cabu dangani hadari maxa daga taxu sure wure tanga daga na ku fasare xara kamaŋa walla na kudi i menu. Wato, idan ke woten ni maxa siri, sere ga na kuyi key, walla sere ga na kuyi yaxaren ŋa i ramu ŋa yi, walla ga na kuyi yaxaren ŋa i ramu ga nta yi, walla jonkoyinten ŋa ŋa, walla halla koyinten ŋa ŋa. Yani wa ku hadisanu hilli ɲandu du dangani qaida ŋa, kun fasar gabe noxondi. Idan ku yeti danga qaida men ti maxa an da mugu ko hadisanu hilli na ji dangani qaida. Wato, idan li tambe Imam al-Bukhari ga di i riti moxon be, babu fadli al-ilm a da xati ke qisandi tere ŋa. Hakada babu tafaduli ahli al-iman fil a'mal, a da doroke ke xa qisandi tino ŋa. Ken palle fi fadaili Umar, Umar fasaŋontaxun babundi, a di i hilli surtino ŋa. Xa Imam al-Bukhari riti kamma waxa xa, doroke ke qisandi, a da ken ɲa maniya, a da ken ɲa dina ɲa. Amma xati ke qisandi, a da ken ɲa maniya tuwaxu ɲa. Imam al-Bukhari da tu kundo. Ken kota Umar ti ken ɲa moxo di. Wato, na sabu ɲa ŋa to kunda ɲa, ku benu ga ku gollindan buya, i wa tirindinde gaben dabarini, idan qaida suranta baki maxa kete. Wato, kun fasare qaida sunta baka kete, saga ken pallen ke me, shakhsiyan ke a du tangana ku fasare ŋa. Mpakirenta day, nantinda sere ku fasara wucce. Mpakirenta day. Gella ga ɲan ke killunta day. Dan sere na du tangata sire. Imam Bukhari da ti babu, kitabul iman ndi, babu tafadul ahli al-iman fil a'mal, a da qissa ta Abu Sa'id al-Khudri hadithan ɲa ni, a ti fare sallallahu alaihi wasallam, a ti i da soron ŋa ni, i dorokun ŋa, i wa gijimmun banŋen ŋa, mana konbonun banŋun ŋa, i gonun xallen ŋa, ken ŋureran ŋa, n xilo Umaru xallen ŋa, rawa hugini da batiya. I tan na fasarni maniya, a ti na fasarni dina ɲa, dina be ga maxa. Wa hakaza babu fadli ilmi, kitabul ilmi ndi. Kitabul ilmi nda dari tunon ŋa, nanti da ŋa lura xundi, i do xatinɲo keriye, i da mini nan pagu ma hakke ke ga bakati sege jonŋa. Ken palle i da kutten kini Umaru ya, i ta na fasarni maniya, a ti waxati ke fasarni non ŋa maniya, tuwawo. Wato, Imam Bukhari da ti kunna di, a sahanton pillani, xati ke qissa ŋa, Ken ni Abdullah bin Umar yimme riwaya yi. Amma dina ke qissa, ken ni Abu Sa'id al-Khudri riwaya ni, xa sahante ɲa ni, walakin ku fasarana dalili ra nta bakkidi. I qaidanu benu i gi bakkadi, en ta mundani koni. Idan, yemme bogara mugudun kulla xul ɲa dangani nan ta maxa ku fasare ɲi golle ŋa, Alla nda ɲa kamangara gana. Ba haka da nda kona kamanda nan ti ŋa konni darsundi, ku fasare qaidan ta gilli kan nan xaxay ku hadithanu hilliya. Wadih. Idan, on daga o lenki darsundi. Tunka jalla wa ala, a hay kene i nemanu ɲa jateno dangani ke sora di, ken ŋa ni Suratun Nahl ya. Xati neman ŋa a da ken koni, wa hakada kebe ga ni tamaren do bemben xaxayi, a da nema koni kun xaxa di. Wa hakada bane ke ni maniya, bane ke ni birado ɲeyi a ga baka maniya kara hon mumun ŋa. Bane ni birado ɲa baka mani hunti honun ŋa. Idan ke sikkandini kan nan xaxayi, ghidha'un hashariyun, ke baka maniya ŋuɲen pomiso. Idan kebe ga ni tulle a do yage, a gelli kayfi xoren ŋa i hilli hincanen di. Na sabu ɲa kara hon mumen ŋa, a wa dagana gunnen di. Walla kebe ga kan noxon ɲa di, a wa hunti hon ɲigana na jimmini xati ŋa bakkay. Amma tullen kayfinni kan nan xaxaya, xawancannaxoyen do naxa dugankaxu ŋa maxa ku hilli di. Tamaren ni tiremme ɲayi, bemben xaxani mani, a xaxani a ye xadi. Tullen ŋa kuɲe yigana, a ga na kuɲi ga biranbe, nda ta yimen mana, a wa kuɲe susunu. A ga ni susu biranbe, a wa yage xalasinten bugandini, xoy kara ho mumen xaga, i ga hon ɲigana na xati xalasinten bugandi moxon be. Idan do ken cabu dangani kayfi xore wa mani di tullen ŋa a xibaren di. Wadih. Idan yere Allamatu Saadi da digame ko kebe xoren ŋa ni. A ti Alla taganden ŋa ke tulli bicinne di. Tulle kebe a ga da kanda, ke kande kayfinte ya, na i gera nda ti nagani ranu ŋa na kunne unda dangani a do sagay kata kompun ŋa, kompo ku benu tullen ɲimme ga di surondi ti Alla tuyinden ŋa dangani, a do Alla kannanden ŋa tulle ke dangani, a wa baka tulle ke noxondi ke yage ya, yage kebe lingen ŋa ni, yage kebe xa xa nonen gaben ŋa ni, ti ŋuɲum me soxen ŋa, a do i geranum me soxen ŋa, sahare wa ken ɲage noxondi gelli wattu ya ku benu gabun ŋa ni jaten tongari. Ken palle a ti, fa hadha dalilun, ken ni dalili ay, ala kamali inayati Allahi ta'ala, Alla a korosinden ŋa ken timmen ŋa kallanke ga ni, wa tamami lutfihi, a da a moxo moxoyen xa ga timmen ŋa, bi ibadihi, ti a komon ŋa. Wa annahu alladhi, nanti Alla ken ɲa ni tunkan ŋa, ya ni tunkan ŋa, la yanbaghi an yuhibba ghayrahu, an ta hawlante i na ho tana xanu, Alla tana ŋa, a do i na tana ŋa i na ken xiri. Warna Alla be ga da ke kayfi dabari kundu, tullen do yagen ŋa, ken ni nema yo hakada, kayfi a ni seren ga n xawa, an na haqire kita tay. Tunkan ti jalla wa ala, wa awha rabbuka, an kaman ŋa ken ŋa hayindi. Alwahyu, a ni kan nan xaxayi tuyindinde ti hukken ŋa. Al-i'lam bi khufiya. Amma shari'a nda ni kan nan xaxaya, ken ni Allah subhanahu wa ta'ala a na Jibrilu xi na wahayu ɲankandi katta xefarun ŋa alayhimu salatu wassalam. Yere i wa tini ihsa'u lafzil wahyi, wahayu ŋa a digamun ŋa i ga ri Qur'ana di ta haqqe be. Ay bi kulli mushtaqati, ti a kucen cu su ka humanten ŋa, i wa koyini, i gonun ti wahayu a ri Qur'ana da an pungu ta 70. I gonun ti ay a ri 71 ya. A ri bi sighatil fi'l, ti gollen siga ŋa ta 40, a ri bi sighatil ismi, ti toxon siga ŋa ta 31, ken ɲa 71. I gonun xa ga daga i ti la, i ti kebe ga ni ke lafzu ya ke kalma, wahayu bi mushtaqatiha, ti a nonen cu su ka humante ŋa, a da kucen cu su ka humante, a ri Qur'ana di ta 78, wa hakada ya jamanga benni, nanti wahayu a ri kampaxeya, ta 70 de sogo. Hakada a ri moxonun payi, a daga na katta ma li moxonu 12 ya. A wa ri ni nanti uhiya, a wa ri nanti awhaytu, awhayna, yuhi, nuhihi, nuhiha, la yuhuna, ken palle, awha, wahyun, wahyuhu wa wahayna, idan ti ku mushtaqatun ya, o haydara ku benu jate, kebe ga katta 12 ya, idan nan kaw awhay, i tarini ke su ko manten ŋa ta 70 do segun. Xa kebe ga nga ba Qur'ana di ken ya, wa awhayna, ke an ga ba dinan ta kutte ke ya. Wa hakada i ti wahawu ŋa anwa'u al-muha ilayhi, wahawu nde ŋa ɲaana katta ku benu ya. Wahawu nde ŋa ɲaana katta ku benu ya, noni dantanto ani. Wahawu nde ŋa ɲaana katta xefarun ŋa, i wa tini a da ŋa ni wahawu. Tunkanti jalla wa ala, inna awhayna ilayka kama awhayna ila Nuhin wan nabiyyina min ba'dihi. Ken palla da xefaru ɲugonu toxon ko, Suratu Nisa, 163. Wa hakada, wahayunde ɲuga ɲaana katta malikiyanun xaxa ya. Tunkanti jalla wa ala, Suratul Anfal, aya 12 ŋa, idh yuhi rabbuka ila al-malaikati anni ma'akum fathabbitu alladhina amanu. Sikkandin ŋa, wahayunde ŋa ɲaana katta Alla komo sire yigo ya, amma yaxare ɲaani. Tunkanti jalla wa ala, wa awhayna ila ummi Musa an ardi'ihi. Naxatandin ŋa, a ɲaana katta Alla komo sirun ŋa, i gu ɲaani xa annabi ɲimme ti xa, o yaxare ke ga i ta annabi ɲimme moxon be. Tunkanti Suratul Maida, aya 11 ŋa, wa idh awhaytu ila al-hawariyina an aminu bi wa bi rasuli. Wa hakada karagandin ŋa, wahayunde ŋa ɲaana katta ŋuɲen xaxa yi, yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Wa hakada tumundinde, wahayunde ŋa ɲaana katta tullen xaxa yi, wa awha rabbuka ila an-nahl. Wa hakada Alla tanan xaxa ho dabarini, ken ŋa ni wisiwa sanden ŋa, xarni Qur'ana di, naxiri nanti mani wahayu. Tunkanti jalla wa ala, Suratul An'am, 121 ŋa, wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. A ti xa ga da An'am di 112 ŋa ga di, yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura. Idan ken ni anwa'u al-muha ilayhi, wahayunde ŋa ɲaana katta kebe ya. Amma amanan petin nanti wahayu be ga ri faren ŋa sallallahu alaihi wasallam, a ya li katta ku ya. La, o na do lafzu ke ya, kalimatul wahyu a ga ti katta ku benu ya. Ya na mar katta noni bane ya. Wado, an ga ŋalli hadamarenmu ŋa di, ku benu ga ni xefaren ŋa, ku benu ga ti xefaren ŋa, yugo ŋa di, wa hakada yaxarin bane wa di xa ga di, wa hakada ŋuɲen ɲimme wa di, ken ni jamadat, wa hakada hongalinte ɲimme ga di, ken ŋa ni tulle ke ya. Idan o na do kalimatu wahyi bane, idan i ga ti kebe da al-muha ilay anwa'un muta'addida, i jaten to ɲanan xa i heti bane ya. Wado, amma i ga na koni nanti al-wahyi ani kan nan xa kebe ga ri kati xefarun ŋa, i ga ma hotana ka alayhimu salatu wassalam. Kalma ke a walle ko a kamma. Ken palle wa hoy hotana jagana xa ga di, nanti dalalatu lafzil wahyi, wahayun ŋa a digame ke ga kannan da ɲaana kebe kamma. Mana ga na ri Qur'ana di amanan ni kannan xa ga yi. A wa rini Qur'ana da so heti mana bane ya. Hanan ni kannan xa ga gella mana nunde, a wa rini amanan ni kannan xa ga yi al-irsal, xinde mana na xefarun ŋa, na kun xi alayhimu salatu wassalam katta ummatonun ŋa. Yan na wahayunde ɲa nan cagatini i na a kiɲandi ummatonun xa ga yi. Tunkan ga ti, inna awhayna ilayka kama awhayna ila Nuhin wan nabiyyina min ba'dihi. Ibn Jarir at-Tabari ti kammo. A ti, inna arsalna ilayka ya Muhammadu bin nubuwwati kama arsalna ila Nuhin wa ila sa'iril anbiya'i alladhina sammaytuhum laka min ba'dihi walladhina lam usammihim lak. Idan ke nda xinde ɲa kattan ke ŋa, ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ti annabi ɲimmaxun ŋa, xo n ga da xinde ɲa katta Nuhu, a do annabi ɲimmu benu ga, a halle n ga ra ku benu toxon ko, a di n ga ma ku benu toxon ko. Idan yere a ni kannan xaxa yi al-irsal, amana hanan ni ke yi, wa hakada ke yan lini katta xe farun ŋa xaxa, alayhimu salatu wassalam. Hillande al-wahyi, a ri Qur'ana di amanan ni kannan xaxa yi al-ilqa'u, na warande ɲa katta xe farun ŋa, mana na wahayu ŋa, na ken ŋarandi katta xe farun ŋa. Tunkanti jalla wa ala suratul An'am di: وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ. Aya 19ndin ŋa. Ibn Jarir Tabari ti, amma surata Ali Imran tafsirin di. Amma koni An'am tafsirin di, Ali Imran tafsirin di, keregere, Zakariya qissa ke noxon ŋa. Idan awa a konne renga nanti mani: وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ. A tini ألقي إلي, i da waranden ɲa katin ke ya, بمجيء جبريل, ti Jibrilu riyen ŋa, عليه السلام, kisen ga kamma, به, ti wahayu ke ya, إلي, katin ke ya, من عند الله عز وجل, nangiri Alla noxun ŋa, kele bunna na ga ni kallan ke ga ni. Idan Ibn Jarir Tabari a ken daga nanti i wa tini al-wahyu amanan ni kannan xaxa yi al-ilqa'u, na warandi katte. Wadih. Idan mana hillandi ni ke ya. Mana sikkandi ni kannan xaxa yi al-wahyu a wa rini bi ma'na al-ishara, amanan ni kannan xaxa yi kore, amanan peti nanti wahayu ya. Tunkanti jalla wa ala: فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا. Surat Maryam, aya 11ndin ŋa. Idan Zakariya a da mani ɲa, ay ashara ilayhim, a kore katiya, Mujahid bun Jabr da tananda ke koni. A da mani ɲa, a kore katiya. فأوحى إليهم، أي فأشار إليهم، a kore katiya, mana ni ke, amanan peti wahayu ya. Wadih, amanan ni kore ɲa, Mujahid da ka da tanan ŋa. Aywa, kayfi konni, nanti Suddi ta amanan ni kannan xaxa yi, ay كتب لهم في الأرض. A da sahi dangani muɲeɲe, nanti na ke ho fulana dabari. Ka gelli kayfi ŋa, amma jumhurul mufassirin, i ga gemu ke beri ken ya, a kore katiya. Wadih, ko garna hatan panci dingira tana moxon be, insha Allah. Idan, wahayu mana sikkandi ni kannan xaxa yi Qur'an di al-ishara, kore. Mana naxatandi ni kannan xaxa yi al-ilhamu, ken ni ilhamun de. Wa hakada ilhamun ŋa, o nda a loxondo na ti ilhamun ni nono hilla. Hanan ni kannan xaxa yi wa tini al-ilhamu al-gharizi. Hillandin ni kannan xaxa yi al-ilham al-fitri al-iradi. Al-ilham al-gharizi ken ŋa lil hayawani, ken hongalinto ɲa dangani. Wadih, ken na hongalinto ɲa dangani. Warni Rabbul Alamin ŋa i tuwaxun lono hi godi nanti i na ken dabari, i wa dabarni. I gonu ŋa tarifu de pelliti nanti i ga na ti al-ilhamul gharizi, ken ni hi be o ga nta maxan kutunu ti kafiraxu walla silamaxu ya. Masalan, yere tulle, وأوحى ربك إلى النحل. Yere i ta manan ni kannan xaxa ya, a ni ilhamul gharizi. Wadih? I gonu daga yere i ta ni kannan xaxa yi al-ilhamul fitri. I ti fitri yu ɲa ni, walakin la, al-fitri yu na lil insani, hadamarenme ɲa dangani. Al-gharizi, ke ya na ko dangani, hadamarenme ntanande, wa ti na da al-ilhamul gharizi. Wadih? Kebe lil hayawan, a na hongalinto ɲa da, o nta maxan kutunu nanti kafiri ya ni, wa hakada, o nta maxan kutunu nanti silami ya ni xaxa di. Idan, yere tunka ŋa ti, وأوحى ربك إلى النحل, a ni ilhamu ɲa ni, ka ilhamu basse ya al-gharizi. I gonu ti ilhamu ya ti yere, ti ken kannan xaxa al-fitri. I ti a wa ŋa na hon taga doren noxon di, idan ken na dangani maniya, a taba ɲa hakene ken ŋa. Idan tullen xa do ke tabiya n tage, idan i ti al-fitri, walakin, o ga daga na do ke be ken ni ke bane nanti mani ilhamu ɲa ni, warni jumhurul mufassirin, i da fasari kannan xaxa yi, nanti yere ni kannan xaxa yi al-ilham, amanan ni ilhamu ɲa. Na wuti Tabari ni, nan daga wara Ibn Kathir ni, nan daga wara Qurtubi ni, Allamatu Shinqiti ni, daga na sura fasar kannan xaxa yi, nanti ilhamu ɲa ni. Idan ilhamu noni hananya hakene kei, ken na konu dangani lil hayawan hongalinto, tunka ŋa ti وأوحى ربك إلى النحل, Ibn Jarir Tabari a da koni surat Ali Imran tafsirin di, بمعنى ألقى ذلك إليها. Alla da ken ŋarandi katta tullen ŋa, fa alhamaha, a da tullen tuyindi ken ŋa, a da ilhamu ken ŋa. Mana nan tuyindi xo ŋa, a na wahawu heta, a ga kini katta ŋa, wa hakada kumbi ga heti ga ga, i watini ke a dangani al ilhamu al gharizi. Wado, a ga na yi honŋalinten ŋa. Amma a ga na yi hadamarenmen ɲa dangana, watini ken da al ilhamul fitri, walla ken ga al ilhamul iradi, usulu tafsir da xarne kundu. Ko tun kan ga ti jalla wa ala, wa idh awhaytu ila al hawariyina an aminu bi wa bi rasuli, qalu amanna washhad bi annana muslimun. Idan, wahawu ɲirni ko Isa alayhi salatu wassalam, n xa dan ku kappallen xalasinto wahawu marne kun ŋa, walakin Rabbul Alamin an da ri tuwaxu ɲa noxondi, i ga n xawa kebe ɲaana, i ga n xawa kebe konni, i xusan taxa da dabari. Watini ke dangani al ilhamu al iradi, walla ken ga he al ilhamu al fitri. Imad bun Kathir ti ke aya tafsirin ŋa, a ti, wa qala, wa hakada qala ba'du salafi fi hadhihi al ayati, siri siri samanto ɲugo da ke a koni ke aya di, ay ulhamu, i di ku ilhamu dhalika ken ŋa, famtathalu ma ulhamu, i da hon dabari ho kebe ga da ke ilhamu katti i kun ŋa. A ti qala al Hasan al Basri, a ti al Hasan al Basri ti, alhamahumullahu azza wa jalla dhalika, Alla di ku ilhamu ken ŋa. وقال السدي، سدي ti, قذف في قلوبهم ذلك, a da ken cedi mani di i sondomun di. Ibn Jarir Tabari ti, بمعنى ألقيت إليهم علم ذلك إلهاما. وإذ أوحيت إلى الحواريين, a ta manandi kannan xaxayi, n da ken tuwaxun cedi katti kun sondomun ŋa ilhamun ŋa. Mana ni tuyindi, ke fare maxi katte, walakin na i tuyindey. Qada. وهكذا ay goni kannan xaxayi, وأوحينا إلى أم موسى. I ti ke xaxani kannan xaxayi, الإلهام الفطري الإرادي. War Musa ma hadamaren me ɲani, walakin ke fare heti, idan Ibn Kathir ti kam moxo, a ti, أي ألهمناها, a ti, وهو وحي إلهام بلا خلاف. Ibn Kathir ti Musa ma xallen di kannan xaxayi, ilhamun ŋa haw ɲani ken ŋa soyren ta ken noxon. Wado, idan ilhamu ni nono hillay, ande ho ŋalinto ɲeyi, o na ti al ilhamu al gharizi. Ande hadamaren me ɲeyi, o na ti kam moxo al fitri. Idan al ilhamu al gharizi lil hayawan. Al ilhamu al fitri lil insan. Wado. Ken ɲi man mandiya naxatandi ɲani ke. Hana al irsal, hillandin ni kannan xaxayi al ilqa'u, makaye, sikkandin ni al ishara, naxatandin ni kannan xaxayi al ilhamu. Ken palle karagandin ni kannan xaxayi wahaw manan ŋa Qur'ana di, bi ma'na al amr, a manan ni kannan xaxayi ɲamariye. Tunkanti, يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى أي أمر. A manan ni kannan xaxayi an kaman ŋa da ɲamarinden ɲa laha dangani nantana xibarinden ɲa ti maniya. Ho ho gara kebe ɲa a kamma gelli xeera gelli ho burana su ko manten ko. Imam al-Bukhari ti laha ado ilayha ta suni mana bane ɲa. Idan yere awha mana da ɲamare ɲa. Yugonun ti be mana adina. An kaman ŋa a duŋa, nda duŋa da ɲamare ɲa. Idan wahaw mana karagandi ŋa Qur'anu da ni kannan xaxaya, ken ɲa ɲamarinden ŋa. Wado. Wahaw mana tummundin ni kannan xaxayi, al-i'lamu fil manami. Na kaman tuyindi ti ho ŋa kenken noxondi, وهو خاص بالأنبياء, ken karagaranten na ti konu ya annabi ɲum. Montal wonta fida ke darte kitaminda, tinda saburondi nda hibe ŋa. Amanan ni mani ilhamu ɲalli ni ha. O hon tarni a gari gari. وهو خاص بالأنبياء. Usul tafsir ntulona garna kundwa. Ken karagaranten na ti konu ya annabi ɲum. Yugonu ŋa konni nanti, الإعلام بالإلقاء في الروع. Intatin في المنام. Iwatin kam moxo في الروع. Idan a su ko manten tin kam moxo, وهو خاص بالأنبياء, ke gargaranten na ti ko ya annabi ɲum. يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. An ken nan ta men kursin gello ga ŋalla. Ma hankamanum bange. O gana kontande ngana wadi xiri kattan. Ha? Amma n ga na ro na sengete sadaxa, o na digi jumbe kari, hajun to wa kalli ke. Warni hajun tanga xumbane an. Idan, nanti n ga na saxu n ga kebe ŋa lili, ha muɲana, na muɲi muɲa gara gara ntaxoni ken. A kutte gare do hanke ɲani. A su da ke a ko wa khasun bil anbiya, ke gara gara nten na tan na muɲi muɲe. Walakin yiri ke ɲa ɲo tani yo basun tadi. Daga n ga na saxu wondi n ga na bibe ŋari. Ma ke a he. A wa ho ŋalli ga de. A ho konnanda suxuba ŋa, an ga na ɲa fo honda minna ho konnanda. Wuri da ŋari kundwa. Ke ŋa kun ko ni nta gillan ke ŋa. Ma ke a he. I gonu ŋa di walla ɲagana i na fare sallallahu alaihi wasallam i na ŋari wura gondi. Wata na ta sine ɲana Alla ɲagana i ta ŋalli wura gondi. Ma kun gillan ke ɲimme. An ga na la i kuyini ke be an na kuye. Keri mbi haju ŋa len xibare, keri watte ŋay, keri naburi xibare ŋay, keri kewa, kewa, kewa. An ken du kuncun daga an ga na hibe ŋari wurondu, wurondu an ke ŋa kuyini ke so xibare ŋa. Donc an ke ŋa na toxonu benu ko an kuyini kuɲe, an ke ɲimen ta tunu nanti seytan xibare ŋa i rendi. Idan, wahaw be garni ken kon noxondi ilham ŋa, ken xerexerenten na ti annabi ɲimmu ɲe, kutte gare ɲen, o honta nonŋa. Ibrahima dan ken ho xore ɲe, faren xa sallallahu alaihi wasallam ken ɲa moxo ni, لقد صدق الله الرؤيا, ma ke a heti. Idan tunkanti, وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا. إلا وحيا nere, قال البغوي، علامة البغوي ti، يوحي إليه في المنام، awa wahayu nde ɲaana katte ken xon noxondi. أو بالإلهام، walla ken ŋa ti ilhamu ŋa. علامة القرطبي ti، قال مجاهد، a ti Mujahid bun Jabr ti، نفث ينفث في قلبه فيكون إلهاما. A ti tuhande a na garo na sondomen di, a na xosanta xa ɲamani ya ilhamu ŋa. Idan n ga na kebe ŋari wurondi, ilhamu ɲanin xa annabi ɲimmu nke danke. Ayi, xefaren da saharen tu koyi alayhi salatu wassalam. Ku sire ɲa ga na ɲi soro benu ga munda Alla fasar ni dangani. Ku bure ɲa ga ni tuhanda an no gendi tasi ko an na Alla ɲaga. A nan tanga nan kisi gelli setane ho bure ŋa do ke ku be an ga na ŋari. Kura i maxa hoko ser dangani. An tanga balonda fitinan. Walakin an ga na giriya, sere ga na i sasa a gollen ɲaana, ken gollen ni ke ya. An ɲimme na hay ko hadamarenmen gollen ŋa ni ke be ya. A ken gollen ni ku hindan bunno ay. Kili an tano ŋa an kelli katte tanda ku ŋari. A ga na tanda ke ti ho wo i sasa a na mani kitta. Mana ho a ko nan dangani, ke ni ku bureɲe. Ke wure bureɲe. Ke wure bureɲe. O ku modi nu maxa. Ko. Xoran ma taxu ti ke de, an da ŋa daro, an na lele, nan yirni geli daro. Ku hinda mun nan dirno na ɲaman kara. A hangirindi na de, kame kori kan ŋa, an ga daga na mundu di de. An ga ra digi gulle ɲa mundu walla, o dumbe ɲagane walla, seli ŋa ɲagane. An ga ti nan darja ɲa moxo ɲa hayi. I ga na tan ken do seli ngiya ɲa na tan daga seli ŋa. A, miskine, inda ti ken nan daga jaga gulle da rar dini wa. Ina ngi dungani kebe. Wallahi alazim, ina ngi dunya hayi. Kebe do goro gulle ɲa gan kawa ina kona dangani. Kebe do sengete ɲa gan kawa. An ga ti nga baga ko ne xar ko da. Warni ya mi sengete dabar no. Ya, i hakare mullinte ɲande, kiten gara. Kebe ga ta kiten do seli ŋa kawa ina ken ɲa kona dangani. Kebe ga na ta moxon pasonten honne, ken baxati ina jaxen koni ken da. Ina sege kammundi. Ina nan ko hoda, i wa sindo hare ɲimme koni honu dangani. Xaw ceni ma ɲogome mugu warni wati ɲogome ko ten no ku kara. Ɲogome, ma ceni ma ken mugu de. Nan ta zara gani ɲogome ɲe. Sinɲe ni o da ken mugu. Hare ɲe no da mugu, nan ɲe ni sugo jaxe, seliŋe, ke ni la daɲe. Xa ɲogome, an ke ma muga wuce. Maka he, ɲogome ke ma muga wuce. Idan, ke ni ke annabi ɲimmu ɲa kare garen tahi. Amma hayna soron ŋarame na fitina ngirndi do kiyayi, ti nda hibe ŋari wuraxundi, nda hibe ŋari wuraxundi. Awa kuma ti ke o dalla, an dalle ŋa ni kebe an dalli. Ahli sunna wal jamaa wan kani. Makka ayati. An dalile ŋa ni kebe an dalli, dalilin pasu su ga maxa. Ke ga yeta an dalle ŋa, an dalle liti. Dalile ana no wa. Idan ɲewunden ni kannan xaxayi, waxaw ŋarni awre ni kannan xaxayi, alwaswasa, wisi wasaye. Ami adi montal wo ko xallen ni kenni. Wisi wasaye on koni. Tunkanti, وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم. Yere kan, yere mana ni kan nan kaga ya, i wa wisi wasande ɲaana katta Iblisa lemmun ŋa, wahayu nde hede. I wa wisi wasande ɲa, wahayu ke mana ni ken ɲa. Ibn Jarir Tabari ti Ali Imran tafsir ke di, يلقون إليهم ذلك وسوسة, i wa ken cedini katti kun ŋa, a wisi wasamma. Bagawi ti rahmatullah alayh, a ti قوله تعالى: وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم. A ti, أراد, a ta dara muren ɲa, أن الشياطين, nanti seytanun ŋa, ليوسوسون, i kun ŋa wisi wasande ɲaana. ليوحون, Bagawi ti, ليوسوسون, i wa wisi wasande ɲaana, إلى أوليائهم, katti kun bi sallemun ŋa, من المشركين, gelli hilla kapano ŋa. I nta ɲaana katta mumini de. I kapallemu gelli hilla kapano ŋa. ليجادلوكم, kudo i na xa kummani, i na xa hadangallen mawo. A ti وذلك, a ti ken be hakene ka sabu i goni kan nan kaga kurusinden xibaren ŋa, أن المشركين, nanti hilla kapano ŋa, قالوا, i ti, يا محمد, i ti ya Muhammad عليه الصلاة والسلام. أخبرنا, o ku xibari, عن الشاة, baka tamisen maxa, إذا ماتت, gella ga na kara, من قتلها, ko an na tamise ke kari. Mana an da jibe, ko an da jibande. فقال الله قتلها, a ti Allah nda kari. قالوا, i ti, أفتزعم, yala an ke ŋa a zamuntan konni, أن ما قتلت أنت وأصحابك حلال, an ke nda an kapallemun ŋa da ke be kari, ken ɲa ni halalen ŋa. وما قتله الكلب والصقر حلال, wullen do goppen ga da ke be kari, ken xa ni halalen ɲa yi. وما قتله الله حرام, Allah ga da ke be kari, ken ni haramen ŋa. Ti jiban haramunten ni. Yala an ɲimme da an kapalle maro wullen do goppen karandi ho, ken ɲa ni halalen ŋa. Allah ga na ke be kari, ken peti halale ya. A ti, فأنزل الله هذه الآية, Allah da ke aya yanqandi. Ken pale a ti, وإن أطعتموهم, gella xa ga ni kun batu, في أكل الميتة, ho hure ɲigandi, إنكم لمشركون, a kun ni hilla kapana. A ti, قال الزجاج, a ti Zajjaj ti, وفيه دليل, dalile wa ke di, على أن من أحل شيئا, yemme be ga na honne deŋendi, مما, gelli ho ŋa, حرم الله, Allah ga da ken parami, أو حرم, walla ken ga da haramunden ɲa, ما أحل الله, ho ke be Allah ga da ken deŋendi, فهو مشرك, a ta kamanni mani hilla kapana ɲaana kaman. واضح. إذن ke aya, وإن الشياطين ليوحون, amanan ni kan nan kaga i wa wisi wasande ɲaana. A do tun kanga ti, وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا. Qurtubi ti, عبارة, ken taxa se ya, عما, baka hon maxa, يوسوس به الشياطين, shaytanu ga ken wisi wasana, الجن, ku benu ga ni jinnanun ŋa, إلى شياطين الإنس, katta hadamaren shaytanun ŋa. وسمي وحيا, i da giri wahayu ya, لأنه, wari na ken ŋa, إنما يكون خفية, wari na wa ɲaana hukken ɲa di. I da no tu wahayu le silini kan nan kaga nan tu indi ti mani ya, ti hukken ŋa. Idan ke be ga ni ulumul Qur'an gumun ŋa, i ti wahayu ŋa manan ni Qur'ana di mani ya kuwai. Wado kuɲeri. Segundi ŋa no ŋa, walakin soxe ɲaana ken di nanti a ri Qur'ana di ma ma ri Qur'ana di. Amanan ni kan nan kaga alkitaba sahande. Wado sahanden koni. Ken ɲa no ga ti, Suddi daga nanti Zakara ga da mani ɲa, a ga ti وأوحى إليهم, a ti, أي كتب لهم في الأرض, a da saha ŋuɲendi. Walakin mufassiruna num ma maxa gemu ke kamma. Walakin Arabun xanni lugandi a warni yere ŋa ko garne moxon be. Alwahayu amana segundi ɲugani ke ŋa amana ni kan nan kaga sahande. Koy Labidu ga da ko moxon be, Labidu bin Rabi'at al-Amiri radiyallahu anhu mu'allaqan jungaden ŋa, عفت الديار محلها فمقامها بمنى تأبد غولها فرجامها فمدافع الريان عري رسمها خلقا كما ضمن الوحي استلامها. Wuhiyya ani kan nan ka jamu wahyin, mana sahande ko garne moxo, inshallah. Idan wahayu manan ni kuwaye Qur'ana noxondi, hibe gana ti wada gana hotana mundu, a kamalla hibalo ya kinya duya. Warna manan ni kan nan ka gaye kinde na kai farun ki. Amana ni kannan xaxay na Qur'ana ɲankandi katta xe faru ŋa ali liqa. Arna amana ni kore sikkandi. Naxatandi ilham, ilham xa taxandi hillo al gharizi ado al fitri. Ken palle karagandi a warna amana ni ɲamare xo ŋuɲe. Wa hakada tummundi a warni ken na na ŋaru kundi xo annabi ɲimmu. Xa i bana gargante na alayhim salam. Ɲerundin ni kannan xaxa ya gelli wahaw ŋa ken na shaytan ga wisuwa sande be ɲana. Kati i bi sallemmu ŋa gelli mushrikunu ŋa, Alla ga no tangano kisken. Idan ke ɲa moxo hay kene wahaw ŋa yere amanan ni kay. Tunkanti jalla wa ala, wa awha rabbuka, an kaman ŋa da maniɲa, a da wahawunde ɲa. Wado, a da wahawunde ɲa. Idan yere wahaw ke fasari kannan xaxa ya, wona an da wahaw mananun tu Qur'ana di, idan a fasari kannan xaxa yere mana ilhamunde ɲa ni. Mana kebe ga ni tullen ŋa, a da tuyindi nanti a na hibinu benu dabarna wi konni. Hinu sikki warna a ga ra tullen ɲamar ti ken ɲi. Ani takhidi, ado thumma kuli, ado fasluki, ɲamaru mari me, ɲamaru sikki. Wado, an kaman da wahawunde ɲa, idan rabbuka yere, i ti al khitabu na ko dangami. Hanan gumunti fare sallallahu alaihi wasallam, kaf ke be hakanun ŋa, yani harful khitab ɲa ni ke ya, an kaman da wahawunde ɲa. Wado, idan an da i fare ɲa idafa ken maniya litashrif, urgintaw. Urgintaw ani faren da alayhi salatu wassalam. Walakin i ta wa daga na si hallen ma ɲimme ga ga dangani, wa awha rabbuka, si hallen ma an kaman da wahawunde ɲa. An kama kebe wahawano ŋa an gan xawa hammini ti ken ɲi, dinan ta tulle ke i ga ho ŋa, ken ŋa ni dinan ŋa. Warna da dinan ŋa ho katta konu ya, katta ke farun do annabi ɲimmu ŋa. Wado. Idan an kaman ŋa adamani ɲa, an kaman da wahawunde ɲa. Katta mani ya ila nahal, katta tullen ŋa. Min daga kana. Idan annahal qira'anu hilli hawa ka ɲa na sukunu ŋa ko Hafsi ga da gara, ana Asim na muga Asim maxa moxo. Wado, Hafsa ni Asim goni, ibn Abi Najud al-Kufi. Ken ti annahal hawa ken maniya sakina. Wado. Awa gelli samme ŋa sere go, a ga ina Imam al-Bukhari sanadu go gara, i ti, an Hafsin, an Asimin. A ken ma, ma wasan taxati, an Hafsin bin Asimin. A ken kuta na fasar kunda, ken palla sagar na fasari nanti, ke ani kirangume ke. Yani a fasari hana ke a futunde yere ŋa, Hafsi be ga yere ŋa do Hafsi be ga yere heti bane ya. Asim be ga yere ŋa do ke be ga yere heti bane ya. Hillandin ni kebe ya, a ken ga sene qira'a be kamma futunde ɲani ken xaxa ya. Wado, amma Yahya bin Wattab ken da gara bi fathil ha'i, ti haw ke fatahanden ŋa. Yahya bin Wattab goni, a ti kam moxo na ha hali, na ha bil fath. Walakin ken qira'a shadha ɲa, warni mutawatira ni man me, ɲeruwano ŋa siko ka hanya tammuya. Shadha na ga to gano ŋa kun kan shadha non korawa du ɲagalin ni tiyana du nimisi wasa ta tafsirin de. Walakin an ta gamani gara sallen noxondi. Maka qira'a shadha ni kenye. Idan Yahya bin Wattab a ken qira'a ŋa gelli maniya shadha. Wado. Idan annahal tulle. Ken kannan xaxa i watini ke da ismu jinsin jam'iyyin. Ken jaman toxo ɲen. An ga na ti annahal. Xo an ga na ti al insan. Walla ken ŋa annas. Kolla na ti ŋero na di ke bane. An no kutun toxo minna. Idan annahal ken xaxa ni maniya. A nonen toxo ɲani ken ŋa. A banen ni kannan xaxayi nahlatun. A mufradu ni kannan xaxayi nahlatun. Wado, ismul jins ken ni qaida arabun xanne lugan tusudi. An ga na lay hatan pancinde ɲana jamanda mufradun maxa. An na mani ɲana, an na hawo ke mana tawul marbuta ke. An na ken ɲaro na i tanna na ɲa mufradun. An da buga i ta wajibi ɲa ɲana maniya ismul jins ŋa. Ma'ruf ken qaida an maxa no kuntu arabun xanne lugondi. Yere be haykene ke, awa gemman dangani, i go ŋa an nan timani, an nan ta dangani, annahlatu. Wado, ado annahalu, i ta wa gemme. Wado, i gonun ti ayi annahlatu, ken ta gemmen xa annahlu, ken ga gemme i gondo yaxaren cusu. Jaman do bane i ta gemman na kuna susu ko manten. Xere xere kebe gani Hijazi Arabun xanne luxan. Idan, annahlatu ke gani nahlatu ngani mufradu ɲe, ken paxa ta gemma su ko manten. Wado, warna an ke ma muradun peti nanti yaxare, ana muradun mani nanti bane yani. Wado, an muradun ngani nanti yaxare ɲani suwat nanta gemmerenga. An na ko ni gonga. Xa muradun ngani nanti bane yani, awa gemmenunga. Warna Allah hi bane ndo jamanya bakka medi. Amma na ti annahal a ɲana maniya, ken paxati a ɲana jaman toxonya. Yere manin cigi a ga gira Arabun xannen di nanti annahal. Allamatu Zajjaj rahmatullah alayh, a ken do tumandi keya. A ti wa summiya nahlan li anna Allah azza wa jal nahalahu al-asala alladhi yakhruju minhu. A ti ta dangani nahal maniya, warni Allah da ku yage nga yage kebe ga bakay. Wado, wa atu nisa saduqatihinna nihlatan, wa ana atan. Wado, idan annahal, ida giri nanti tulle, tullen nanga nahal mani, warni Rabbul Alamin anda ku yagenga. Ado sukun kada ken ka ku hoyi, anta baka hoyi maganta bane, ken ngani tullen nga hoyi. Amma kebe gana tage mogo nga, nka ken to kono nga ma jaren nan ce ken kamma. Kampo na gati anai, an kollan na kundo, awo khen na kunda, yani ama jaren nan ce ken kamma. Wa hakada iwatina atagandi noni sitiya, الذكور والإناث والخنثى. Yugo ngadi, yaxaren ngadi, wa hakada yugu ɲaxaren xaxa wadi. Wado, iwatini yugu ɲaxaren xaxa, ken xawa de xaxa de. Wa hakada, iwa taxandinde ɲana nanti, tulli yugo gollen ni kay, tulli yaxaren gollen ni kay, tulle be gani yugu ɲaxaren xaxa gollen ni kay, to anu nga sene ke suko humanten kamma. Wado. Idan kebe gani yage ke tullen xibar kay pintenga, ame wadi lenki nga ken to kono nga kudo na katina honne gara ya ken. Wa awha rabbuka, an kamanda wahayinden ɲa mana ilhamunde. Wado, ken ɲani muyassaru ti, wa alhama rabbuka, an kamanda ilhamunden ɲa, ya Muhammadu, yanke Muhammadu, alayhi salatu wassalam. Katta maniya, ila nahal, katta maniya, katta tullenga. Sun gan kannen cutini tullenga de. An ittakhidhi, bi an ittakhidhi. Wado, nanti anke nga an nan tigindi. Wado, anke tulle ka an nan manindi, an nan tigindi, mana an nan lagandi. Min aljibali, gelli gidunga. Wado. Idan min ke yere amanya maniya tab'idiyya. Gelli gidunga. Walakin mufassirun an yugo daga yiti min ken maniya tab'idiyya. A ɲana kan nan xa gelli gidu ɲugonu ya. An kama nga handi katta tulle nga manin koni wahaw ke noxondi, an ittakhidhi, bi an ittakhidhi, nan tanken tulle an nan tigindi, min aljibali, gelli gidunga, walla kenga gelli gidu ɲugonu ya, buyuta kompoya. Wado. I ti na sabu ɲa maniya, i ga ti min ken tab'idiyya, warni tullenta giden cusanti kompello na sudi. Arabu ɲi saharan dinon ŋa, walla ɲaxarun burnu ken paxatin ŋa sondomun kante. Hikima mariya, Qur'ana mariya, i killi hadon ni sugano ndu digan xora konnano ɲeyi, ado kubenu gana karti karte ɲeyi ga gaɲena noxondi. Walakin i gidugu kebe ga noxondi ɲi kentu. I ɲatu yagen ŋa tullen ta walla giden cusu ko mantendi. Gidu ɲugono ana no, ana walla kuɲa de. Idan ku kamannun daga i ti min ken tab'idiyya ɲe. Gelli maniya, an ittakhidhi, manin koni wahaw ke noxondi ho hana mana ilhamu ke, bi an ittakhidhi, nan tanken tulle tigindi, min aljibali, gelli gidu ɲugonu ya, buyuta, kompoya, buyutu jamu bayt, kompoya. Na sabu ɲa xiwani hayni Rabbul Alamin nga ti ittakhidhi. Amata an daga ro kun noxondi. A ni ɲa kompa a tan tigindiya. Warni tulle ŋa na ro gidin kummen da ni i xalle ke dabarne. Yala daga na nan cagadi. Ko hadamar men gar na sella nan jingi moxon be. La ke ŋa na ra ni dingira ke dabarne. Anta dugene ke ŋa, i meni dingira ke dabarne ya gidin kumme ke noxon. Idan yere mana ni kan nan xaxa gidin kummu, Soninkan xannen tuna ke ɲa kondi wa. Idan mana ni ke ɲa yi, wa hakada giden tu heti tullen ga tigindini ke be su de xaxa di. Ma banu ko kunti giden tu ko humante tullen i tigindina su ko humante ndu kompe ya. Wado, walakin ku bane ti kunya garan kallen ni wa ke tu xaxa di. Ke ɲa ni kunga ti tabu'idiyya. Idan, nanti an ken tulle tigindi gelli gidu ɲogonu ya buyuta kompo ya. Idan, tullen kompi hanan ni ke ya. Da hanan ŋa tullen lo mani di, ken ni gidin kummuɲe. Tullen le silinne reni. Ken palle tun kanti jalla wa ala, wa mina shajari, ɲaxente ke ɲa ni wa. A do gelli mani ya, i tun xaxa ye tigindi kun xaxa gammun noxondi kompe ya, kompo ya. Amma gana ti tabi'idiyya, a do i tun ɲugonu xaxa gammun noxondi tigindindi kompo ya kun gammu xaxa noxondi. A na ɲa mani ya tabi'idiyya. A shajarere ismul jinsi, i ten cuka mantella noxondi. Walakin i ti tullen ta, i ten cuka ka manten gamme an tarunadi. A garno ku benu di kun ŋa no ŋa, idan i kunti a do i tun ɲugono. Xa hanangumo kunti la, a do tigindi gelli mani ya, gelli i tun xaxa ya kompo ya, mana i ti gammu. Tulle ŋarno kun xaxa di. Soninkan xannen cutini gamme ɲa wa. Wado, idan lenkin jemmen do wa kara de. An gamme, dalla nan makke mugan tawo. Wado. Idan ken mani ya, i ti gammu ken di tullen kompe hillanden ŋa, tunkande ilhamun kine nanta, mana da tuwaxulla di nanta ni kompon dabar non xaxa ya. Wado. Ken palle tunkanti, wa mimma, a do gelli honŋa, ya'rishuna, i kunga ken tagana, walla kenga heyga mirni na jongi, gelli mani ya, gelli komponŋa tullun dangani. Hillandi gumuntu a do honɲugoya, la ken cuka humante warna di xiwani. Wado, ga ho dabarni warno kendi. Idan yere be hakene kay ya'rishuna, o na fasarnu kundwa, nanti mani kubenu i gi tagana walla kenga he i gi merni. Warni wani i na ken tagana al arshu ale silinɲi meni maniya. Na Quran dabara a Qurantu. Walla kenga he ga gana tagay dabari, a kamma ke a gana maniɲa, a gana biri mangara ken kamma. Walakin ale sila dabarni ti mani sollenɲe Quran. Quran ŋa na dabari kundu, i na biri mangara kamma taxuna noxondi. Ken ɲa ni ga da tunka ɲugon xallen xiri nanti arshul malik. Tunka ɲugon ŋa, tunkan same. Wado, ken kullen ɲa na, an ga na daga mobili gagaranu kuyi. An ga ŋalli wa dabarnu kunda gille kammun ŋa. Kubenu xallen ŋa ni mobili wa taxana di wa korosindini yaxen ŋa be su kita. Makahe. I ga na ŋara ŋa kati mobili ŋa i na rewa, a jonkon ni ke Alla hinten ŋa yi wa. A ga nda gema di noxu be. I wa tini ke a dangane arshu. Wado, i wa yigo tagana tullen dangane ti doren ŋa, i wa a yigo dabarni xaxa de, ti itten xaxa i na meri, saso danke xaxate wa dabarni na ɲa sonkamma ɲimme xaxa yi, ti hinu tananu ya. Walakin soninkan xanne, hayindi n killun tara i tafsir be ga dangi, nanti n da koni soninko ŋa xilli ke be ya. Na sabu ɲa soninkan xanne ke magirinci kante ɲa ga de, amma lenki ŋa konni. I ti na dangani xaxa ti ŋuna ŋende. Ŋunuŋe. I ga ke be dabar noxoni. Ŋunuŋende. I na ke ɲa, i go na ti munuŋe. Ŋunuŋe. Ha? Kumba. Kumba. Taba ndo ma ga dan ke mu. I wa ti na da ŋunuŋe, i go na ti munuŋe. Xa ŋunuŋe ke an ga ba. Kumba. Ha? Kune. A kune. Ba dugran ko son kan kane. Ha? Ha? Kumba. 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 O da xara ŋuna ne ɲaani. Allah ga no a haran ci ko. Yani, n ci kante ŋa ke Soninkan xanne de har lenki. Ken ɲa n cigi, o wa konni moxo di ta ga hamini moxo be tani. Wa do, xa ken ŋa yi tino da ŋuna ŋe ɲa. Ŋunu ŋe xoni, ŋunu ŋe. Go na ti munu ŋe. Wa do, ŋunu ŋe. Ŋunu ŋe, ŋunu ŋe xoni. Ha? Yani, n ke sikkante nanti bambaran xanne, Tarawore, bambaranu n tana da mani. An killun ta de, n sikkante na bambaran xanne. Ha? Tarawore nta ken, ken ŋa yi kunku ŋa mo. Ŋunu ŋe xoni. Wa do, ya, xara ŋunu ŋe jaga ka haka tuma. Ku be no ga halle warne gerndi na to ŋun kono da Soninkan xanne ŋa ni ke ba ŋa tu gono ŋa di wa Soninkan xanne muku moxo. Onda xara wono ku mane dan ga hati na Allah gana dunge. I wa Soninkan xanne ɲi mi me kono da ŋa ni. Ku be no ga Soninkan xanne moxo. Yalla gani ŋunu ŋe ke gani kumba ke ga iskalu ta kumba kendi. Ken ɲa nta diga mbane. Amma ke ŋunu ŋe xoni, n ke, soro mani me tafsindano mani me, i tini ŋunu ŋe ɲe, warni kebe ga do xaraŋundi, ti ŋunu ŋe ke, nda wata na tirna ti ŋunu ŋe, nta hakun cubane. Lakin, inshallah, warna gidi ma kan ko mo ter gana, warna a Soninkan xannen kono dangana. Inshallah, Allah gana dumi. Ona tan o ga ni gidi ma kan ka bani kitta xarla ke. A ga na gidi ma Soninkan xannen kono dangana. Ŋunu ŋe xoni. Ibrahima a ɲa tu ke wa. Ŋunu ŋe xoni. Ala arsu xoni. Idan, wa mimma, a do gelli ho ŋa tigi ay, a su ko mantenni kan nan xaxayi, wattakhidhi mina shajari buyuta, wattakhidhi mimma ya'rishuna buyuta. Su ko mantenni ke. Tigindi gelli maniya, gidunŋa kompeya, tigindi gelli ittun xaxaya mana ittun gammunŋa kompeya, a do ho kebe, i ga kebe tagana, walli i ga kebe merni, ken ŋa ni kumba ŋa xa Soninkan xannen. Maka he, o ga da xara Soninkan xanne be du ŋunu ŋe. Wado, walakin an ga na fasari, i ga kebe dabarni yage, tullen dangani be su a ken tullen ko ga no ko. Ko ga da tafsiri hana ke di moxon be. Idan, i kebe ga ni tullen ŋa komponni ko ay. Naxatandin tano. Duna dunkonu ŋa i ri na yaxen munu. I ga da ke yaxen xibaren duxan. I da hay yaxe ŋa lesilini minne. Tige ŋa la dangani, kebe ga da batu ɲa kamma anta Qur'ana tu. Anta Qur'ana tu, hatan kulle ɲa nan to ho tu Qur'anan xibare di. Anta tu nanti Qur'ana se yaxe me xibaren kamma ga batu ke ɲa na ga timbe. Hi ke halle ani, batu ke duguta halle ani, i ga ta dangana an dan ke batu do Qur'ana me wuti ga ra kona dangana ga buga seda. Ken ŋo yitina do hasa. Warni kembe gati, a da digan xore ko de. Hatan kulle ɲa ni. A ti ɲaxambi sugo maxa duna do, a do gemmallen maxu sugo maxa duna do, a ti manka siru anta no ŋa. A ti gana duna su ka huma me na ɲa jaman bane ŋa. Na fare sallallahu alaihi wasallam Muhammadu wara in kollan ŋa, a ti duna su alimu na su a ɲana bane ŋa, muskilan tu a ɲemene. Man xanne sugo na xa ka su a ɲemene. Hari yiri yire sage kendi ti sere bane a na no ŋa ga ɲi birene. Man xamu beru ga duna da bane Allah na su ɲemana kendi islaminu ku ke fare ni. Lakin na duguta ken ŋa i na daga ɲa o kuloninu ŋa, i na ɲa sangata honu ŋa, i me ga giganten ŋa, wa jahadu biha, wa istayqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Ha? Ke da ke ko i kitaben ɲa di. A kitabe ke, i da dabari tabasire na ɲa Arabun xannen ŋa, nda mundunde ŋa me nti na horti. Onda kitona sanke woni. A se faren faso ŋanta on kamma. Kafirin ɲa ni, alayhi salatu wassalam. A ti man xanne be hayno duna da bane Allah na ɲemana, a ga ɲa ga birene sasa. Xa ken ŋa a ti tunka ɲugo dago, tunka ɲugo biriyo, tunka ɲugo karawa birara, a ti ho ho nta muɲa xoten kamma. Kebe ga no ŋa sasa ra ga ɲemana. A ti ken ceren tanu. Nke digame, hidaya digame ni. Wado. Idan, ku i da jaganden ɲa tullen lesilin ni minne. I da ɲa lesili hana ni giden ɲa. Tulle. I da ni tullen lesili hana, xa birera hana. I da jagande ɲa ke ɲa kamma ta hana ŋa, i da ni tullen birara hanan ni gidin kummuɲe. Ken palle sage jagande ɲana gadi i da ni gidin kummun palle tullen ŋa dingiranu benu kebe gan kasa su i ken ni gammuɲe, tin gammuɲe. Ken palle i ri jagande ɲa gidin kummun do i tin gammun palle sasa. Tullen ŋa a dan kan marerana no kebe gan kasa su ko manten ŋa i da ni komba ɲande. Kumba. Ŋununŋe dogoni. Kumba ke i da ni ken ɲani. I ga kebe merni, i gonu ŋi xallen tagana, i gonu ŋi xallen merni. Kumba ke goni. I da ni ken ɲani sikkandi. I da jagande ɲa minna tana i da ɲa nta marne no kutana. Kuwani de, amma ŋari hari ga na dabari ku benu ga marna. I na dabari na xo gidin kumme moxo walla kenga i ga i na dabari xo gamme moxo walla kenga i na dabari xo kumba ke moxo ŋununŋe ke moxo. I na dabari ni kundu ɲi. Xa na li na dingiran kelle na karolle na haram fo na timalinŋen pusa di ta mare nonŋa. Anda gare ko. I da ɲa sabirene no kusuma kuwa. Ken palle i ri yage ke xay me yage mundu. Yage ke, yage xas, xas, xasen ni kanu xaxe. I da ni yage be gan xasa su ko humanten ŋa ken niya itin kumme, ke, gidin kummen xalle. Ken ɲan xasa yagen tu su ko humanten ŋa. Wado? Ken palle ra hay kan yage na da batte, i da ni gammen xalle ɲani, itin gamme. I ra hay kan na da batte, kumba ke ani. I ra tartibi ɲi ke ɲa moxo. Amma i ga ra jagande ɲa kan nan nan jarandin moxo siri, ko tarinten tafsiri ɲa no ga kiɲi kan, kan ɲagen jarandin moxo siri. Ya wuncudi. Idan lenki darsun kempe yere ayi. Tunkante wa awha rabbuka, amma yage ɲimme kayfindi, o ma seken kamma da imme alhadanu, a da kompen dabari moxo, a do hube tan o ma sekun kamma, warni, warni, honni, honni am. Tunkante, inshallah. Tunkante, wa awha rabbuka, an kamanga kenga hayinde, ila nahal, katta yage, katta tullenga. Manin koni wahayu ke noxondi, hana an ittakhidhi, ay bi an ittakhidhi. Nan tanke ŋa nan tigindi, min aljibal, gelli gidundi, buyuta, kompoya. Wa min ashajar, aro gelli ittun xaxadi, kompoya. Wa mimma ya'rishun, aro honu kubenu i gi jongini, walla kenga i gi merni, walla kubenu i gi tagana, kumbanu ku ŋununŋu ko, aro gelli kun xaxayi, tigindi gelli kun xaxa kompoya. Walakin mufassiruna nunti, man a ga ma ti an ittakhidhi fil jibali buyuta, wa fi shajari, wa fima ya'rishun. Ti man a ga ma ken koni. I gonun xaxa daga yere, ti min ke manan ni kan nan xaxa fiyani. من الجبال في الجبال، ومن الشجر في الشجر، ومما يعرشون، وفيما يعرشون. Ko tarinten, inshallah, o na ken jaganten ɲa. Gella gane tongu ɲa gani dan ke digame ma tongu ga heti. Allah gana khairi ɲango dangani, na Qur'ana hame ɲango dangani. Allah gano kanda sawaban kamma, no kanda tongun killen kamma, no birandi sunna no tauhidin kamma, Allah gano fatindi hilli kamma, no taxo dingira ɲa jannatul firdaus ya, no warjaxa hayinde ŋa katta me yo senŋa. Allah ganta du koyero gollundi, Allah ganta du mugonta xoradi, Allah gana xalase ɲango dangani. Ori naburu munda, Allah ndo warjaxa halale nabure. Allah gano warjaxa halale nabure. Allah gano warjaxa halale nabure. Nabure ga kebe maxa, Allah gana naburen cabatindi. No da kisi naburen bonnen. Ganta kebe maxa warjaxo ngilli, Allah gana o kuno warjaxa. Allah gana o ku halale nabure no warjaxa. Nabure be ga silaminun na hana, a ga sumpun na hana, a ga xatin na hana, Allah gana ken ɲango dangani. Nabure be ga walla arjanna mundiyen kamma. Kubenu gama nabure kita, Allah gana lemanan ka o kino gayi. Allah gana sabare ɲango dangani. O gantaro harame di, o gantaro hodi kebe haramun kengani. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in.